Yang kedua, Ayah, bagaimana cara taubat dari dosa besar? Dan awal memulai taubat itu bagaimana, Ayah? Taubat dari dosa besar, taubat nasuha. Taubat nasuha, ijih na rukun, na syarat. Yang berujung penyesalan karena Allah. Ha, lheueh seb syarat dan rukun, dudoe timoh rasa penyesalan karena Allah. Teuh syarat dan rukun taubat. Pertama, meninggalkan, tidak berlanjut lakukan dosa. Nyan phon lé, bék lanjut lé. Yang kedua, menyesali peue nyang ka lheueh teujadi. Ha, phon han lé lôn gisa ukeue, han lé ulang lé di latée, han lé ulang nyan beukarena Allah. Kon karena manusia, kon karena malée keu ureuëng, kon karena kerugian duniawi, tapi karena akhirat atau karena Allah. Yang pertama, berhenti. Yang kedua, setelah berhenti, berjanji tidak mengulangi. Nyan yang kedua. Yang keulhée, menyesali apa yang sudah terjadi. Saboh teuk nyang keupeuet, nyang payah bayeue, payah bayeue. Meunyoe ngon manusia, nyan payah lakée meuáh, lakée rida. Ha, istirda'. Tanyoe na dosa taupat gob. Nyan lakée meuáh. Na hareuta gob tacok lé geutanyoe, jak bayeue. Sampai bri peumeuáh. Ha. Oh jeuet hana bayeue, tapi bri peumeuáh. Ipeumeuáh nyan pih beubeutôi-beutôi dari até. Ka meuáh lam até, kon meuáh hana meu'oh. Meunyoe meuáh hana meu'oh nyan han glah. Tanyoe ka lheueh tailée gob sini. Ka lheueh tailée gob, lakée meuáh jeuet ikheun, tapi jeuet bak babah lam até hana puléh. Han glah dosa nyan, mantong kumat uroe akhirat. Na takheun keu gob, lôn lakée meuáh ka lôn kheun keu droen, mah hana meu'oh ureuëng kheun jujur. Tapi lam até geugohlom, nyan han glah. Beubeutôi-beutôi lam até, ka puléh até geuh, han lé geupeudosa, ka mangat até geuh, hana lé keucewa. Beutingkat meunan barô glah sah taubat dosa nyang meunyangkot ngon manusia. Maka dosa nyang meunyangkot ngon manusia leubeh brat daripada dosa nyang meunyangkot ngon Allah. Nyoe tatinggai seumayang, brat that-that memang dosa, brat that-that azeub, tapi bak tataubat leubeh mangat. Tinggai taqada, lheueh nyan talakée meuáh bak Allah, Allah leubeh bagaih geupeumeuáh. Tapi meunyoe manusia nyoe brat sakét até, kadang ramé-ramé ureuëng yue lakée meuáh, ka keuh ju keudeh. Tapi lam até gohlom nyang han glah. Ha, artinya beutôi-beutôi. Nyoe nyang le dosa kadang-kadang dosa lam saboh keuluwarga nyang biasa meucukeng keunan dua duen. Nyoe kan? Nyan meumadang lakée meuáh di uroe raya. Peumeuáh dosa lôn gét keu meugeuteupeue tang nyang peumeuáh hana geuteupeue, nyang ureuëng lakée meuáh pih meutingat geutalé lé peue ka geupeubuet barokat. Nyan glah nyan. Ha, beubeutôi-beutôi jih payah peugah. Lôn uroe nyan na lôn kheun keu droeneuh lagée nyoe. Neupeumeuáh beuh. Kiban neukheun? Hai kheun keu droeneuh nyan, tajok peugah pih. Ha, payah peugah. Lheueh peugah barô sah ibrak kheun peumeuáh. Tapi meunyoe hana peugah han jeuet. Tanyoe na tacu boh u gob. Teuh uroe raya neupeumeuáh dosa lôn, kadang phon na roh, kadang roh hana peugah tanyoe. Payah peugah ju boh u na. Boh u cok saboh. Oh jeuet. Kadang kan, ka tapeungeut jih hana jiteupeue, ka tacu méuh jih 10 manyam. Talakée meuáh teuh uroe raya, peumeuáh dosa lôn, hana payah bayeue lé. Ha, atau na meutuka tabak watée mulod, hana tapuwoe lé tagob. Ha, lah pun tapuwoe teuh uroe raya talakée meuáh. Nyan teuh meuáh pih hana geupeugah, tabak droeneuh, cipée droeneuh, keureut bak lôn, neupeumeuáh dosa lôn, pun na roh kadang ata droeneuh, neupeumeuáh. Gét dikheun, aléh peue gét meujiteupeue that. Nyan han blah. Karena ibra, baru sah ibra meuleupa apabila tahu apa itu dosa. Meukiban man cara ladôm hana tajeuet peugah. Bah yeb di meunyoe bi tapeugah keu ipeumeu'ah, teuma beungéh. Nyan kiban cara nyang ka sah teuh. Nyan keuh kiban cara beuglah i akhirat. Peurtama, tameulakée bak Allah, "Ya Allah, teungoh neuyue droeneuh, ya Allah, beuitem peumeu'ah lôn teungoh." Meunyoe Allah neupeuamphon dosa tanyoe, na cara teungoh uroe akhirat meuhai lé Allah, ka peumeu'ah jih lôn jok laén keu kah. Harôh ipeumeu'ah. Ha, meunyoe geutanyoe na taya mupat tazalimi gob, óh lheueh nyan beuleu lom ibadat teuh. Tanyoe na takheun keu gob, na tapeusakét gob, na iteupeue gohlom talakée meu'ah, iteupeue gohlom talakée meu'ah, atau si iteupeue that. Nyan singoh keubaikan tanyoe geujok keu jih. Untuk bayeue ata nyan. Sehingga tamong neuraka kareuna keubaikan icok i gob. Pakon icok i gob? Kareuna geuzalimi gob lam donya. Maka untuk lagée nyan, meunyoe takira-kira geutanyoe le payah bayeue utang keu gob singoh, nyan tamah ibadat beugét jai, beuseb keu bayeue utang, beuna tinggai keudroe. Boh inoe tanyoe bék ôk han seb tamong lam neuraka. Tanyoe na taupat ureuëng 10 droe, meuseue. Sikureueng droe ka lheueh talakée meu'ah. Sidroe teuk gohlom. Singoh watée geutimang pahala tanyoe, seandai jih bék icok hak sidroe teuk, ka le pahala ngon dosa tamong syeuruga. Tapi gara-gara sidroe teuk gohlom, bak geucok keu sijée ka han seb lé, ka payah tamong neuraka lé. Maka leupah rugoe. Nyang keujeuet meunyoe tanyoe kuat meucab that kheun keu gob, nyan meuratéb beuteuga. Jai ta-utang. Ratéb beuteuga, ibadat beuteuga, até geuweuek beuna tinggai keudroe. Nyan salah satu cara untuk taubat. Nan. Lheueh nyan saran jih, neujak beuet khusus bab taubat nasuha. Han seb ngon peugah meunoe keudah aku habéh muphom. Karena dosa besar nyan han glah ngon istighfar-istighfar biasa. Harus dengan taubat nasuha.